ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā ʻeā A me nā mea hanohano Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā ʻeā E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā ʻeā Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā ʻeā Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau Me ke aloha no kākou a pau. Hū! ʻAe, me ke aloha wale. Aloha wale nō kākou e nā hoa makamaka o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka poʻe nona ka leo leʻa o ka ʻāina, ka leo hōʻolu o ke kupuna, ka leo alakaʻi a paipai o ka makua, ka leo pihaʻeu o ka ʻōpio a ka leo ʻaka wale o kamaliʻi. No kākou ka pūʻulu leo o ka hauʻoli a me ke aloha. ʻO wau hoʻi kēia ʻo Puakea. Aloha ahiahi kākou, ʻo au nō kēia ʻo Hauʻoli. ʻO wau nō kēia ʻo Kealoha, paha. Aloha, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. Aloha e Tuti, pehea ʻoe? Maikaʻi. Pehea kākou e hele a pūpulu? A, koe wau, ʻo ia ala wale nō. Ua lohi mākou, ua lohi wau, ua lohi ke kala mai, ua Ua hiki kino mai, ʻakahi nō au a hiki mai. ʻAe ʻoe. A ua pehea, ua hopohopo paha ʻoukou? Koe wau, maʻa wau. Kēlā kāne ka mea nāna e hana nei kēia wahi. Maʻa au i ka lohi. ʻO ka mea ʻakaʻaka, ua hiki au. Hoʻokahi paha minuke ma mua ou. ʻO ia! Ua makaʻu loa. ʻO wai kona inoa, kēlā keiki nāna i mālama? ʻO Chewy. I koʻu hiki ʻana mai, ʻōlelo wau, Oh, nāu e mālama iā Ka Leo Hawaiʻi. Lele ka houpo. Mea mai ʻo ia, ʻAʻole hiki, ʻaʻole hiki. Laila ua hiki mai ʻoe, ʻōlelo wau, ʻO inā ʻaʻole hiki mai ʻo Hauʻoli, ʻo ʻoe ʻo Hauʻoli kēia ahiahi. Hoʻohenehene wale. Auē. Ua hoʻo, ua hoʻokuʻu ʻia wau i kēia lā. Ua noi wau no kēia lā hoʻomaha a ua ʻae mai koʻu luna. No laila, akā, me, me ka manaʻo, pono nō ʻoe e mālama i ka polokalamu ʻo Ka Leo Hawaiʻi i ka hola ʻehiku a hiki ka hola ʻewalu, a ua ʻae mai au, ua ʻāpono ʻia. No laila, ua hiki mai au i ka hola ʻehiku. ʻAe, ua ʻelua minuke ma mua iho, ʻeā. Oh, pau ke aho o kēia, ka holo ʻana i ʻō i ʻaneʻi. Ah, ia. Aloha ʻino. He aha kēia? He mau lipine. ʻAe, ʻo ka hoa kipa o kēia ahiahi, ʻo ia kekahi oh. mau kanaka, inā e ʻaʻole lākou i hele kino mai, ua hele mai me ka manaʻo uh, ma ka leo wale nō. Ua lawe ʻia mai kahi poʻe lei pine. ʻO ia. Hoʻokahi. ʻO ia nā mele o ka hoʻokūkū mele o kēia lā. ʻO ia. ʻAe. Hoi, hoi. Ua lohe pepeiao paha ʻoe. ʻAe, ua lohe wau. Pono, pono e, e wehewehe. Ua mālama ʻia ka hoʻokūkū hīmeni kēia lā, ka hoʻokūkū haku mele, ʻeā? ʻAe. O ke kūlana a kauhale o Honolulu. E. A ʻo ka poʻe, he, he aha lā nā moho ʻekolu, mai loko mai o ke 40 paha. Kokoke kana 36. Ea, Mau, ʻo ia, mau moho. hīmeni, ua Mau koho hīmeni. ʻia ka ʻekolu. He poʻe hoa lākou ʻekolu, ʻo ia hoʻi ʻo Kaipo Hale, ʻo Hauʻoli Akaka, ʻO ia. a ʻo Ipolani Vaughn. ʻO ʻAe, ia! lākou ʻekolu, ʻae. No laila, kēia lā, ua ʻākoakoa mākou ma kēlā Kapiʻolani Bandstand, ka pā hōʻike o Kapiʻolani. Ua hoʻokani lākou i nā mele, a ua loiloi ʻia e ka poʻe loiloi o laila, a koho ʻia ka lanakila, ke kūlana ʻelua, a me ke kūlana ʻekolu. Eia naʻe, manaʻo au ua lanakila lākou a pau. Ua nani. Koe aku i ka lohe ʻia, ʻeā? ʻAe, ʻae. ʻO Hauʻoli. ʻOi ke kū! ʻAʻole ʻoe i neʻi. Pololei, ua piula. Hoʻi ka hale hoʻomaha ma hope. Maikaʻi, maikaʻi. He hana nui ia, ʻeā? ʻAe, ʻae. Ua maikaʻi loa. Ua hīmeni ʻoe me wai? Me kuʻu aloha nui Kauliʻa. A me Keʻala A me ʻIliahi. Kupuna Keʻala ʻIliahi Lindsay. ʻAe. No Nānākuli mai lāua. A ua nani hoʻi. Oh, mahalo iā ʻolua no ke kōkua. Oh, he kākoʻo nui lāua noʻu. A, a ua haku ʻo Ipo i mele noʻu. ʻAe. ʻO ia. He mea hoʻohanohano iā ia. He aha, ua noi mai kaʻu wahine iaʻu, ua, ua ʻōlelo ʻo ia iaʻu, E, ua kamaʻilio pū au me Puakea, a ua ʻōlelo ʻo ia iaʻu, Hō, pailani kāua, ʻeā? Akā, ua noi mai ʻo ia, he aha kekahi huaʻōlelo kūpono, ʻaʻole pailani māua, akā he mea He hiʻilani paha. Hiʻilani paha. He hiʻilani paha. Koʻu ʻōlelo iā ia, noʻonoʻo wau, ʻōlelo wau, wau, he milimili paha ʻolua. He milimili nō. He mau milimili nō ʻolua paha. No ka mea, kaʻu mele i haku ʻia ai no kaʻu wahine, he mele hoʻoipoipo aloha, a ka mele a Ipo Vaughn i haku ʻia ai no Puakea, he mele hoʻohanohano nona. I makana nō. I makana. A mahalo. Ka lehua puakea. ʻAe. Mahalo iā ʻoe, Ipo. ʻAe, nani kēlā mele. ʻAno, he aha lā, ʻaʻole hilahila, ʻano, he aha, haʻaheo wau kona wehewehe ʻana mai kū ʻo ia i ka ipulele leo a ʻōlelo ʻo ia, no kaʻu kumu kēia, a he mahalo ia nona, mea mea. Hauʻoli loa wau. ʻAe, ua ʻike wau. Aia, aia au ma kahi ʻaoʻao o ka pāka, aia ʻo ia ma kahi ʻē. Nānā wau iā ia hakilo. Oh, haʻaheo wale. Māʻamaʻama kona maka. ʻEā, ʻeā. ʻO kēia paha ka manawa maikaʻi e hoʻokani ai. Oh, hiki nō. He manaʻo ia. Manaʻo Ua mākaukau ʻia kēlā Ua lola. hoʻi koke wau koʻu keʻena, ua hana kope wau mai ka lipine i hoʻopaʻa ʻia ma laila. ʻAno hemahema ka lipine. Ua, ua maikaʻi koe naʻe ʻaʻole hoʻopaʻa ʻia kēlā mele a Kaipo i haku ai. Oh, and ʻo ia No laila, lanakila. ʻae, a ua a, hoʻi ʻo Kilipaki, keiki kāne a Ipolani, hoʻi ʻo ia i ka hale, a ua hoʻopaʻa hou ʻo ia. Mai kāna wikiō. ʻAe, no ka mea ua hana wikiō ʻo ia. A ua manaʻo au e hoʻokani i ke kūlana ʻekolu, ʻo ia hoʻi ʻo Ipolani, ke kūlana ʻelua, ʻo ia hoʻi kāu mele i haku ai, a me ka kēlā mele a Kaipo, no ka mea ʻo ia ka lanakila kūlana mua. E manaʻo au, ua ʻokoʻa ke kaʻina ma kēia lipine, akā he, he mea ʻole ke kaʻina, ʻeā? ʻAe, ʻae. Hoʻokani. No laila, hoʻokani ʻia nā mele ʻekolu. Hoʻokahi manawa. Hiki ke hoʻokū ma hope o kekahi walaʻau iki iā. ʻO kēia, hiki nō. Hoʻonanea ʻoukou i ka poʻe lanakila o kēia makahiki. ʻO kēia. ʻEā, manaʻolana wau, ʻo kēia ia. Aloha awakea kākou e nā kamaʻāina, nā malihini, nā hoa kipa i kēia lā maikaʻi loa. ʻO Kaipo Hale koʻu inoa, hauʻoli nō wau i kēia hui ʻana o kākou. A makemake wau e mahalo iā Virginia a me ka poʻe hana no kēia hoʻokūkū, kēia hoʻolauleʻa haku mele, nā mele Hawaiʻi me nā mele hapa haole. ʻO ia mele, ʻo ia nō ʻo Pīkake Onaona. The name of the song that I'm going to do for you is called sweet and fragrant pikake or the jasmine blossom. It was written for a very dear and special friend whose flower happens to be the pikake. And like the pikake, it represents many things friendship, love, and an adornment of wonderful thoughts and feelings. And so hopefully, as I share this mele with you, you will envision the idea of embracing someone that you love and care for very much. Noe wale mai nō ke aloha No ke ʻala pīkake onaona Hoʻoheno ia lei no ka ipo Ka heke o nā pua makamae Noe wale mai nō ke aloha No ke ʻala pīkake onaona Hoʻoheno ia lei no ka ipo Ka heke o nā pua makamae Makamae kuʻu pua i ke alo ʻO ka uluwehi liko laulani Maʻemaʻe ka lehua mau loa Ulu wale me ka maile anuhea Makamae kuʻu pua i ke alo ʻO ka uluwehi liko laulani Maʻemaʻe ka lehua mau loa Ulu wale me ka maile anuhea Ke nohea ʻoe i ke aumoe Me ka mālie o ka wai lana Lohe aku i ka leo nahenahe Honehone i ka poli nanea Ke nohea ʻoe i ke aumoe Me ka mālie o ka wai lana Lohe aku i ka leo nahenahe Honehone i ka poli nanea Ke nanea ka manaʻo iā ʻoe Ka heke o nā pua makamae Puana ʻia me ke aloha No ke ʻala pīkake onaona Ke nanea ka manaʻo iā ʻoe Ka heke o nā pua makamae Puana ʻia me ke aloha No ke ʻala pīkake onaona Puana ʻia me ke aloha No ke ʻala pīkake onaona Thank you. ʻO ia lā, he nani, ʻeā? ʻAe, he nani nō. Kēlā kanaka, ʻapo wale ʻo ia i kāna ʻukulele me ka hopohopo ʻole, hele ʻo ia kū hoʻokahi ma mua o ka ipu hoʻolele leo, a hīmeni wale. ʻAʻohe pepa, ʻaʻohe mea. ʻO ia. Maʻa ʻo ia i kēia papahana. Maʻa nō. Mahalo nui au iā ʻoe, Kaipo. ʻAe. ʻO wai ka inoa o kēlā mele? ʻO Pīkake Onaona. Onaona. A he makana kēia, kēia mele, no kona hoa ʻaʻole i haʻi ʻia kona inoa ma kēia lekiō, eia naʻe ʻike paha kekahi o ʻoukou, ʻo kona hoa i puni i kēlā pua pīkake, a aia kona lā hānau i kēia mahina. ʻO ia, kēia kona mahina lā hānau. ʻAe, ka mahina holoʻokoʻa. ʻAwe ʻoe i ka ka haʻina. Eia naʻe, he wehe mai ʻo, ʻo Kaipo, he makana kēia ua haku ʻia no kēlā A he makana kūpono. He pehea lā e hoʻohālike ai i kēia ʻano makana? Kalena loa ʻoe e Kaipo. ʻAe, mahalo nō he alakaʻi maikaʻi ʻoe. Komo mau ʻo ia ʻo Kaipo e ka poʻe hoʻolohe i kēia papahana, kēia hoʻokūkū Kēia mau haku mele. makahiki iho nei, ʻeā. Mau makahiki hala. E kēlā makahiki aku nei, lanakila ʻo ia i ke kūlana mua a ʻelua, ʻeā. ʻO ia kuʻu lohe. ʻO kēlā makahiki aku nei, ua lanakila ʻo ia ke kūlana ʻelua. Naʻu i lanakila ke kūlana. ʻAe, hoʻomanaʻo. Ka makahiki ma mua, ua lanakila ʻo ia. Nona ʻelua o nā kūlana. ʻAe. Hala mai, ʻeā, ke kalena. But pēlā kona ʻano, hū wale nā mele i loko ona. ʻAe. ʻO ia hoʻokahi me kāna pila, kāna ʻukulele. ʻAe, me he mea lā, aia ʻo ia i kona lumi hoʻokipa paha, lumi moe paha, hoʻonanea ana. ʻAe, mahalo e Kaipo. ʻAʻole wau ʻike ʻo wai ke mele ʻelua ma kēia lipine. ʻO ia, kēia ka Russian roulette. ʻAe, no ka mea, a kala mai e ka poʻe hoʻolohe, ʻaʻole mākou i lohe i kēia lipine. Okay, no laila, hoʻokani a ma hope hiki ke wehewehe mai. ʻAe, okay. E hoʻonanea ʻoukou. Okay, yeah. ʻAe, mahalo e Makaonaona. Aloha e nā lehulehu, aloha e nā aliʻi wahine o ka lei o kēia makahiki nei, aloha e nā luna loiloi, nā kūpuna, nā malihini, nā hoa aloha, nā makamaka. Mahalo i kēia hoʻolauna ʻana mai. ʻO kēia mele, he mele hoʻoipoipo aloha i haku ʻia no kaʻu wahine ʻo Kuʻulei Akaka. A he mea hāʻupuʻupu, he mea hāliʻaliʻa nō kēia mele, pili ana i nā lā ma mua, ka wā ma mua o māua me kaʻu wahine. Ma mua o ka male ʻana, he mele maikaʻi loa kēia. A nui koʻu hauʻoli ke hīmeni kēia no kaʻu wahine ʻo Kuʻulei. It gives me great pleasure to present this song to you this morning. It is a song that was composed for my wife. It's a recollection and reminiscing of time past, our more youthful days, ka wā uʻi, prior to our marrying. And it is a recollection of some fond times that we would have, and we still do have, of our relationship. And it tells of times we spent at Manoa, where I went to school, and then where we eventually made our home in Kaneohe, ka ʻāina o ka ua ʻĀpuakea. The song is entitled Ke Kaunu Aumoe, A Late Night Passion. Before I go any further, I'd like to introduce to you these two very special friends who are with me today. On my right, on guitar, this is Auntie Kealailiahi Lindsay Aloha. of Nanakuli, and on bass, Mr. Ku'ualoha Nui Kauli'a, without whom, aloha, aloha, this would not be possible. I would not be able to present this to you. It would be more difficult, I think, for me. Mahalo for allowing us to share with you this morning. He hali aloha kēia no ka ipo kaunu aumoe i pili paʻa pono ka ua i ka ua tuahine i Waʻahila. He hali He hali aloha kēia no ka ipo kaunu aumoe i pili paʻa pono ka ua i ka ua tuahine i Waʻahila. I kiliʻopu no ka ua, i ka ʻoē a ka wai a Kane, he wai kahe mau nō ia me ka wai. pau ke ahi o loko Wehe kai au, wehe kai au a lele Kuʻu manu hoʻi ka pūnana ʻEha konikoni kēia Naʻeʻele au i ka haka E kuʻu lei, nou iho e kuʻu lei nēia mele E kānoʻi i ka ua a puakea E pili hemo ʻole nō ka ua I ka ʻunuʻunu paʻa E kuʻu lei, nou iho e kuʻu lei nēia mele E kānoʻi i ka ua a puakea E pili hemo ʻole nō ka ua I ka ʻunuʻunu paʻa. E pili hemo ʻole nō ka ua i ka ʻunuʻunu paʻa. Mahalo. E kuʻu lei. ʻAe, mahalo. ʻO ia lā. ʻO ia lā. Wahi a ka huila Lukini, ʻo Hauʻoli Akāka hoʻi kēlā. He wahi ʻōlelo kāu e pākuʻi ai kēia? Oh, ʻaʻole. Aloha e kaʻu wahine. Ua nani loa kēlā mele. Mahalo. Nui nā wāhine ma kahi oʻu e kū ana i kēlā manawa, nui nā wāhine ʻōlelo, Oh, ʻaʻole i haku kaʻu kāne i wahi mele naʻu. Ma ka ʻōlelo haole lākou i ʻōlelo ai ma, ma muli o kou wehewehe ʻana mai i ka manaʻo nui. Well, ua haku au kēia mele hoʻokahi makahiki aku nei, ʻelua makahiki aku nei paha. Kēlā makahiki aku nei ua komo au kēia mele i kēia hoʻokūkū haku mele. A ua kāpae ʻia, ʻaʻole ia i koho ʻia. No laila, Ua manaʻo au, ah, komo hou ana kēia makahiki. Hoʻololiloli paha ʻoe. Hoʻololiloli ke ea. Ea, liʻiliʻi. He nani nō. Ua mahalo au ua koho ʻia. He mea nui kēia mele na kaʻu wahine. Nui koʻu mau manaʻo maikaʻi ka hāʻupuʻupu ʻana i nā lā ma mua, koʻu wā uʻi, ko māua wā uʻi. Mahalo wau kau wehewehe ʻana i mua o ke anaina. ʻAʻole i hala kēlā wā, you know, i kou ʻōlelo ʻana, you know, pili kēia i nā hana maikaʻi a māua ma mua o ka male ʻana. ʻAe. A, a ua mau nō kēlā maikaʻi. Ua hākilo, ua nānā wau, ʻalawa wau i kaʻu wahine, aia ʻo ia ma kēia, ka ʻaoʻao ʻākau oʻu. Nānā wau iā ia e Oh, hila, hila ʻo ia. Manaʻo ua pau. Pau ka wehewehe ʻana. Okay, lawa. Okay, Inā ʻaʻole maopopo leʻa i ka poʻe hoʻolohe, hoka. Inā pēlā ʻo ka hope, ʻo ia kēlā mele a, a Ipolani i haku ai. Kēlā mele i haku ʻia. No laila, me ka haʻaheo, okay. hoʻokani hoʻi. Pehea, mamake ʻoe e wehewehe ma mua? Nāna hoʻi, manaʻo au ma mua iho o ka oh, hoʻokani ʻana. Maikaʻi kona wehewehe ʻana. Mamake wau e, e mahalo aku iā Poʻoloa Tolentino, a Ima McManus, a me Mihana Souza, na lākou ʻekolu i hīmeni. Ua nani. Ua nani loa. Kahi mea ʻano minamina, ʻaʻole i ʻā ka ipu hoʻolele leo o Poʻoloa. Poʻoloa, no ka mea, nona ka leo kiʻekiʻe. Ua manaʻo au, oh, ua hoʻololi ʻo ia i kona leo. Inā e, ʻo ia ka pilikia. Hoka ʻia. He nani nō. Hiki ke lohe ʻia kona leo ma ka ʻaoʻao. Hoʻolohe mai. Aloha i kākou e nā hoa makamaka mai Hawaiʻi nui kuauli moku o Keawe a hiki loa aku i Niʻihau, ke one kaulana o Kahelelani. Greetings to each and every one of you from the green back hills of Hawaiʻi to the very sands of Niʻihau. of Chief Kahelelani. This very special song that I share with you today was composed for teacher, mentor, and friend, Mr. Puakea Nogelmeier, my instructor of Hawaiian language at the University of Hawaii at Manoa. I liken him to the white lehua blossom that the many birds are drawn to as he invites them to come and partake of the nectar that grants life, and that being the nectar of the Hawaiian language or the knowledge of the Hawaiian language. Me ka mahalo palena ole to Mr. Douglas Tolentino, Miss Aima Souza, and Miss, Mi- Ms. Mihana Souza, and Miss Maina Aima McManus for their lilting voices, for without them, this would not be possible. And especially iā kaʻu kumu ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia hoʻi ʻo Puakea, mahalo iā ʻoe palena ʻole. Nāu nō e kau ka ʻike a me ka mahalo no kā kākou ʻōlelo makuahine i loko oʻu. E ola mau nō ka ʻōlelo Hawaiʻi. The Hawaiian language still lives. Pehea lā ʻoe e hōʻike maka ai? Pehea? Ua nui aʻe kou poʻo paha? ʻO ia paha. ʻO Nani. Kani ka hapulu o hola e hiki iaʻu ke mālama i kēia poʻo nui. A wehewehe mai ma hope. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. mai nei ʻoukou iā KCCN, helu 14 22 o ka lēkiō, Honolulu, Hawaiʻi. Eia lā, mai poina e mahalo aku iā Grace Pacific na lākou i kākoʻo mai i ka papahana nei. Mahalo e Grace Pacific. Mahalo hoʻi i kēlā poʻe i hīmeni. He aha lā? Pehea ʻoe e mahalo pono ai i kekahi ke hāʻawi makana mai i kēlā ʻano mea? He hōʻailona maikaʻi kēia, ke ʻike i ka Hawaiʻi e holomua nei ma ka haku mele. ʻAe, mea koʻikoʻi. ʻAe. ʻAe. Ua nani. E like me kāu i ʻōlelo ai, he, he wahi punahele paha ʻo Mānoa. Pēlā paha. ʻElua mai ke kolu, ʻeā, ua haku ʻia no Mānoa. ʻAe. Pili hoʻi kēlā wahi ʻo Kāneʻohe, ʻeā, ʻo ia kau wahi i koho ai no ka hopena o kāu mele, ʻeā? ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe, lā. He mea koʻikoʻi ia e, e hoʻomau kēlā ʻano haku mele ʻana, no ka mea, ʻo ia ke ʻano o ka ʻōlelo nani kekahi. No ke ʻōlelo ʻoe, pāʻani paha ʻoe me ka ʻōlelo. Hoʻokohu i ke mele, ʻaʻole anei, e te hoa. ʻEā, a hoʻokomo paha i nā ʻāpana liʻiliʻi o nā mele kaulana i hoʻonaninani ʻia ai kāu ʻōlelo. Well. No laila, kēia makahiki aʻe, pono nō ʻolua e komo i kahi mau haku mele hou. Ua manaʻo au e hoʻokomo. Ua haku wau i mele. Pono, mai manaʻo. ʻAe, ua haku wau i mele no kuʻu hoa ʻo ʻEhulani. ʻEā, a ua hauʻoli au. Kēlā mele āu i haku ma Kaleponi. ʻAe, haku ʻia, ʻoiai au e kalaiwa ana. A ua manaʻo au hoʻokomo, a laila, ʻōlelo mai ʻo Ipo, E nei Pōkea, e hoʻokomo ana wau i kaʻu mele i haku ai nou. E ua manaʻo au, ah, ʻeā, he aha lā kēia ʻano kūʻē? Pehea ʻoe e kūʻē ai i kahi mea me kēlā? ʻEā, a ua mahalo nō wau i kāna mea i haku ai, ua manaʻo au, ah, waiho kēia, he makana kēia no kuʻu hoa, ʻeā, lawa kēlā. ʻEā. No hoʻokomo paha kēia makahiki aʻe. Kēia mua aʻe. He ʻaʻole wau kalena like me ʻoe, ʻaʻole hū wale nā ea. Oh, like, e pū nō me kēia, haku wale i nā lira, nā huaʻōlelo a kali, a kali a hōʻike mai kekahi ea iaʻu. Kēia mele no kaʻu wahine, ua haku au i nā lira a ua kali ʻeono mahina, ʻehiku mahina paha. Noʻonoʻo kahi mau aumoe iaʻu e kalaiwa i ka hale, mai ka hana, pau ka hana hoʻi i ka hale. Nānā i ka mahina, nānā i nā hōkū a noʻonoʻo wale. Nā mea hoʻo. ʻO ia ka manawa kūpono e noʻonoʻo ai kekahi ea, kekahi mau huaʻōlelo paha, no ka mea, ʻano mehameha and. ʻAe. Ulu aʻe kēlā manaʻo. Ke kulu aumoe, ʻo ia ka hola maikaʻi. ʻAe. ʻO ia ka ʻōlelo a Aunty Edith Kanakaʻole, ʻōlelo ʻo ia, maʻa loa ʻo ia i ke ala ʻana i ka hola ʻelua paha kulu aumoe, paha pili puka, a hū wale nā manaʻo i loko ona, no nā oli, no nā ea, nā mele, kēlā ʻano. Ua lohe wau i kēlā moʻolelo He nīnau kaʻu iā ʻoe, Hauʻoli. Pehea kēia manawa ke haku nei nō ʻoe? Kēia manawa? Ma ʻaneʻi nō. Hana nō ʻoe i ka wā aumoe i neʻi e. ʻAʻole. ʻEā, no ka mea ua pau kou hele ʻana mai i ke aumoe. Ke aumoe. No laila, ma kēlā hola, hiamoe wale nō. Ua hala kēlā mau lā haku. ʻAe, ʻae. Ua noi mai kaʻu makuakāne hūnōna iaʻu, kēia lā ua hoʻomaikaʻi ʻo ia iaʻu. A ua noi ʻo ia, e, ua ʻōlelo ʻo ia, e, maikaʻi ana kāu hana ma kēia ʻano kuleana kēia papahana. E, oh, yeah. ʻO ka haku mele. ʻAe, a manaʻo, a ua noi, nīnau ʻo ia iaʻu, pehea, haku hou ana ʻoe i kahi mele no kēia makahiki aʻe? ʻŌlelo wau, oh, ua pau kaʻu mau mele, ua pau kaʻu noʻonoʻo, ʻaʻole hiki. Ua hala. Ua hala, ʻo hiki kuʻu, ʻo hiki kuʻu. Ua nā, ua nā ka ʻiʻini. Ua nā ke kāula. ʻAʻole, ʻaʻole ʻoe i hoʻolohe i kēlā lipine, mau nō kēlā ʻano ʻiʻini, kēlā. A he ʻōlelo waha wale nō kēlā. Ma mua o ke anaina. Pono e. Yeah. A pehea, maopopo anei i kou um, Makuakāne hūnōwai, maopopo iā ia ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻole. A, a hiki iā ia ke mahalo i kāu hana? ʻAe, ʻae. Yeah, a, lawa hoʻi kēlā. ʻAe, hoʻāʻo, hoʻāʻo kākou. Yeah. ʻAe. Mai waiho kēlā ʻano mea i ka poʻe kalena, No ka mea, ʻo ia ke kumu i kalena ai lākou. ʻAe, na kākou ia hana. ʻAe, na kākou ia hana. Poʻe Hawaiʻi, poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. Kahi mea ʻano minamina, you know, inā lilo ʻoe i ʻAmelika wale, ʻo ke ʻano o ka ʻAmelika kēia mau lā, ua waiho ʻia nā māhele kalena i ka poʻe kaulana. Ma mua, hele ʻoe i ka pāʻina ma ʻaneʻi a ʻike ʻoe, kū aʻe kēlā poʻe kūpuna a hulahula, a inā noi ʻia kahi ʻanatē, kahi makua paha, kū aʻe a hula. Kēia manawa, hele kākou i ka hale inu a hale hōʻike paha a nānā aku i ka poʻe he aha lā, maʻa loa i kēlā hana, no lākou kēlā kūlana. Pōʻalima hele aku nei mākou i Waikīkī ʻike i ka hōʻike a Uluwehi Cazimero mā. Oh. Loea lākou i kēlā hana, a waiho ʻia ke kuleana me lākou, ʻaʻole pēlā hoʻi kēia, ʻaʻole hiki. No laila, ua kū ʻoe a hula, ua hula paha ʻoe. Kokoke, kokoke. E kēlā hopena pule aku nei, ua hele, hele wau a nānā i kēlā hōʻike, ʻo au me kaʻu wahine. He nani nō, he nani nō. Nani nō. Inā he hoʻonanea ʻokoʻa ia hele aku i, i, i kēlā wahi ʻo Hawaiian Regent, e ʻike iā Kimo lāua ʻo Larry. Oh, ʻae, ʻae. Na ke anaina hoʻi e hoʻolauleʻa iā lākou iho. Hoʻokani nā kānaka ʻelua, nā kāne ʻelua, a kono ʻia ka poʻe hula o ke anaina, ka poʻe hīmeni, kahi manawa, loaʻa kanaka hīmeni Kepanī a hīmeni Hawaiʻi paha. He Hawaiʻi ka nui, a me ka poʻe hula, kamaʻāina ʻo Larry mā i ka poʻe hula o Honolulu nei a puni. A hopu ʻia lākou, hele mai a hula. Manaʻo wau, maikaʻi inā hoʻomau ʻia kēlā kūlana ma loko o kākou. ʻAe, ʻae. Mai waiho wale i ka poʻe loea, o piʻi aʻe ko lākou kūlana. ʻAe. A hōʻemi iho ko mākou ʻano. ʻAe. ʻO wai lā kēia? Oh, yeah. Eia kahi hoa ma ʻaneʻi, ma ke kelepona. A ua ʻike maka au iā ia kēia lā. Ka pāka o Kapiʻolani. Ua hele kino mai ʻo ia eia lā. Wow, pūʻiwa kāua, ʻeā, kēlā kani ʻuō. Aloha nō, ʻo KCCN hoʻi kēia, ʻo ka Leo Hawaiʻi. ʻO ia. Me ka leo ʻoluʻolu o ka poʻe hoʻokipa. Pehea ʻoe, e Momi? A maikaʻi. A ke kāhea nei wau, a haʻi mai ʻo Hauʻoli, Kāhea mai ʻo ia ma ko kēia pō. Oh, ʻo ia. ʻAkahi nō au e um, hoʻomaka i koʻu lekiō, a mea aku nei, auē, pau mai nei paha ka manawa, pehea lā? ʻAʻole loa, eia lā hoʻi mākou, paʻa i ke keʻena nei, pehea ʻoe, aia ʻoe ma ka hale? ʻAe. A, maikaʻi, ua hoʻi. Ua ʻike wau iā ʻoe i ka pāka, kēia E lā. hoʻi, Hō, nui kā ʻoukou hana kēia mau pule. He, he ola nō ia. ʻAe, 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 hauʻoli. ʻO hauʻoli me kāna hīmeni, ʻo. Nani, ʻeā? ʻAe. Kēlā wahine āna, he pailani ʻo ia, he hiʻilani, he milimili. ʻAe, haku ʻia nā mele nani nona. ʻAe, ʻo ia ka mea nui. ʻAe. ʻO ia ka mea noho hauʻoli. ʻAe, ʻo ia ke kumu i hauʻoli ai ʻo Hauʻoli. ʻAe. ʻO ia, ʻo ia hoʻi. A pili kēlā inoa me Hauʻoli. Pili a hoʻokohu maikaʻi ai. ʻAe, nānā ʻoe hauʻoli, laki ʻoe. Mahalo, Aunty. Ua hoʻonanea ʻoe i ka hoʻolohe ʻana iā lākou i kēia lā? ʻAe, ʻo ʻoe pū. ʻAe, ua hoʻonanea wale. A, ken, a, kēlā, um, ʻo wai lā, kēlā pule aku nei ʻo Mea. A. ʻO Lilia. Hale. ʻAe, Lilia Hale. ʻE, a, ua kamaʻāina mau. ʻO, ʻōlelo mai kēlā wahine, a, ʻo ia ne ʻo ia ʻike au, oh, mai, ʻoluʻolu kona ʻano. E ʻike ana nō, no ka mea, mamake wau e lawe mai iā ʻolua pū i ke keʻena i ka wā hoʻokahi. And makemake wau walaʻau nā poʻe a pau i ka manawa māua i launa ai. ʻAe, a ʻo ia aʻe ka maikaʻi. ʻOe, yeah, kēlā wahine, ʻaʻole wau hiki ke poina iā ia. ʻAe, ʻo ia kona ʻano, he punahele ʻo ia. ʻAe. ʻEā, ʻo kahi Lāpule hele mai ʻolua, na mākou kiʻi iā ʻolua. ʻO, ʻo ʻoe ka mea kiʻi, ʻo Tuti, pehea lā, kiʻi mai ʻoe iaʻu, ʻo, but, haʻo mai, no, you know, haʻi mai Mua malia paha he wahi aʻe i koʻu e hele ai a. ʻAʻole kūpono ka hoʻopūʻiwa ʻana i ka poʻe kūpuna, pule haʻi ʻē aku. ʻAe. So hea aku mākou iā ʻoe ma ke kelepona paha. ʻAe, a ʻaʻole ma lawe mai ʻoe iā Kupuna Hale. Eia naʻe, e hele ana ʻo Kupunahale i Aotearoa. Ua i hea? I Aotearoa. E Oh, hele ia? ana ʻo ia kēlā wahi ʻo New Zealand Oh, wai. oh, oh, ʻO ia ko oh. lākou inoa. Kuahia? A kēia pule aʻe paha, Oh. pōina iaʻu ka lā. Oh, ia. Hele ʻo ia no ʻumi lā hoʻi koke mai. Oh. Aia a hoʻi mai, hiki iā ʻolua ke kipa pū mai. Yeah. Ah, ʻo ia. Ah, maikaʻi kēlā wahi, uʻi, ua puni wau kēlā wahi. Ua hele mua ʻoe, ʻAe, ʻeā? oh, He nani, yeah. wahi a kuʻu lohe, he nani nō. Puni wau kēlā wahi. Makemake wau i ʻike maka. ʻAe. He lohe pepeiao wale nō koʻu kēia manawa. Oh, yes. Hele ʻoe because ua kaʻapuni wau kēlā ʻO wahi. ia. ʻAe. A ʻelua moku nui, ua hele ʻoe i kēlā moku hema, kēlā wahi anuanu. Uh, he aha kēlā? A ma Aotearoa, aia kēlā moku o, Oh. o ka ʻaoʻao hema. ʻAe. He ʻāina nui a anuanu, wahi Yeah. a ka lohe. ʻAe. E, Ua kaʻapuni wau. Makemake wau i ʻike maka. Ka ʻāina Kina, ua hele ʻoe i ka ʻāina uh, Kelemānia, A Paris, auē. Pelekānia. Pelekānia, ua kaʻapuni. He, he Ka wahi a i Kina, i hele wau i Kina, hele wau i ka moku, a ʻaʻole wau mamake hele kēlā ʻano hoʻokahi pule, mamake wau hele e 14 lā kēlā. A ʻoi aʻe. A ʻoi aʻe, ʻeā. ʻO ia Pono, you know. ʻAe, ʻaʻole hiki ke ʻike maka i ka pono o kēlā ʻāina inā pōkole ka noho ʻana. Yeah, ʻo wau makemake wau hele kēlā ʻano holoholo ai ma ʻō ma ʻaneʻi. ʻO Lilia Hale kekahi, a mamake ʻo ia hele. No laila. Oh, wau makemake wau walaʻau iā ʻoukou ka hui ʻana ma ua ko ke ʻano, you know. Maikaʻi, maikaʻi. Maikaʻi. So, aia hele mai ʻoe e kiʻi, haʻi wau iā ʻoukou ka ke ʻano ma ua i hui ai. Maikaʻi, maikaʻi. He moʻolelo wale nō koe. ʻAe, ʻAe, ʻae. maikaʻi. Yeah. No laila, kelepona mākou iā ʻoe. Okay. Okay, mahalo, ʻAe. Aunty. ʻAe, aloha. Aloha. Oh, mahalo i kēlā momi waiwai. ʻAe. ʻAe, ua ʻike maka au iā ia ma ka Piʻolani. ʻAe, ua hele nō ʻo ia, ua kiʻi ʻo ia, hele koke ʻo ia iaʻu me ka ʻōlelo, A poina mau wau iaʻu kona, uh, kou inoa. Eia naʻe, kēlā maka, paʻa kēlā maka iaʻu. Mahalo e momi, e makana hoʻi ʻoe. Ah, uʻi ʻo ia. E kāna lei, kona lei kēia lā, ua ʻike maka, ua ʻike ʻoe, nani nō ia, he lāʻī, he lei lāʻī. He lāʻī, eia naʻe, ua hīpuʻu ʻia, manaʻo au. ʻAe. ʻEā, me ka, me ka loke. Loke lāʻī. I, i kēlā, i kēlā kēia ʻīniha, ua hoʻokomo ʻia kahi loke lāʻī, ʻano liʻiliʻi, ua kāhiko ʻia ʻo ia i kēia lei nani. Mālama maikaʻi. Mālama pono ʻoe i kou lei lāʻī lā. He mau haku mele nō. A hiki paha, inā ʻaʻohe mea koʻikoʻi hou aʻe, he wahi mea koʻikoʻi kaʻu. A ʻo kahi mea, he hoʻolaha kēia. Kelepona mai kekahi i ka Pōʻaono me ka ʻōlelo, ua lohe ʻo ia ma ke kīwī pili ana i kahi hale ʻaina ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia, ua haʻi mai ka wahine iaʻu. ʻAe, mea hoʻopūʻiwa mai ʻo ʻAopono kai kelepona mai. A mea mai ʻo ia, loaʻa kēia wahi, ʻaʻole naʻe ʻo ia i ʻike i ka inoa. No laila, ua ʻōlelo wau iā ia, nāu e ʻimi hele, ke loaʻa, kelepona mai. Kelepona ʻo ia iaʻu kēia lā me ka ʻike, ka inoa o kēia hale ʻaina ʻo Keana. Aia nō i Kailua. Oh, pololei. Ua ʻike maka ka wahine ia ma ke kīwī, ka nū. Ua he aha ke ʻano, hiki ke wehewehe mai. Um, ʻōlelo ʻo ia, ma kēia ʻano hale ʻaina, mamake nā, nā ʻona e mālama i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole hiki ke ʻōlelo, ʻeā? No laila, manaʻo e um, kau mea, kau kekahi mau ʻōlelo, kahi mau māmala ʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi inā mamake ʻoe e ʻoka paha i kekahi mea ʻai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. And kahi mau lā o ka pule koho ʻia, mālama ʻia no ka pāʻina Hawaiʻi wale nō. Ua ʻimi kākou i kēlā lā i paʻa ai kēlā wahi i ka ʻōlelo Hawaiʻi a hele kākou. A manaʻo ʻia, ua ʻo ia ka ʻōlelo a ka wahine, ua hoʻolaʻa, hoʻolaha ʻia ma kēia papahana, mamake lākou e aʻo pū like ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka poʻe ke anaina. Hele so, hele mai ka poʻe a aʻo, aʻo like kākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Maikaʻi kēlā manaʻo. ʻAe, e ka poʻe hoʻolohe, e hele kākou, hele like kākou. ʻAe, ʻae. He mau kaukani paha kākou i ka wā hoʻokahi. And ke ʻimi nei lākou i nā loea ʻōlelo Hawaiʻi i hiki ke kōkua a kākoʻo iā lākou ma kēia papahana. No laila. Ke ʻimi nei kākou. ʻAe, ʻo wai nā haku, ʻo wai nā mea nona ka hale? Okay, okay. ʻIke I kēia pule, e ʻimi ana mākou i ka pane o kēia mau nīnau a hoʻolaha aku kēia Lāpule aʻe. Eia naʻe, hiki ke kelepona wale i kēlā directory assistance, kōkua puke, a nīnau no, no ka hale ʻaina ʻo Keana ma Kailua, loaʻa ka helu kelepona, kelepona aku iā lākou a paipai iā lākou. He ʻāina mamao ʻo Kailua, eia naʻe, i laila ana wau, hele kākou e ʻai kahi ahiahi, ʻeā, e Tutilani, hiki. Hiki nō. Hiki nō. A inā pili paha kēia hale ʻaina i koʻu wahi hana, oh, hele mau au kēlā kēia lā, ʻaina awakea. Loaʻa ko lākou loea. Aia nō au i Kailua nā lā a pau. ʻO ia, ʻae, maikaʻi wale. Ua kahi mea ʻē aʻe, you know, ke kōkua nei kaʻu poʻe haumāna iaʻu. Ma ke ʻano he unuhi, ua haku wau kēlā mau moʻolelo pōkole, whoops, no, no nā wahi pana o Oʻahu nei. A ua noi au i kaʻu poʻe haumāna, e unuhi. E unuhi. Oh, maikaʻi. E hiki iaʻu ke unuhi, eia naʻe, he, he manaʻo maikaʻi e, e paipai iā lākou. ʻEā, e Na lākou i hoʻopaʻa leo. No ka mea, ʻae, ua haʻi wau iā lākou, he waiwai hoʻi ka haʻi moʻolelo ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A me ke kākau moʻolelo ʻana kekahi, nele hoʻi kākou, nele ka poʻe kamaliʻi, ʻeā, i nā moʻolelo hoihoi, ʻeā, ua lako i nā moʻolelo manakā, no laila, ua, ua hana hewa wau i kēia. Um, ua noi au iā lākou, ua hana lākou hoʻokahi pule i ka pāʻani, ka hana, ka haku ʻana, a i ka hopena, ua haku lākou i kahi, kahi moʻolelo wahi pana. No laila, Eia kekahi, ua hoʻolohe au i nā moʻolelo he 15 i kēia lā, ua koho ʻia kēia, aia ʻekolu paha. Inā ʻaʻole au i hana hewa i kēia lipine, hoʻāʻo kākou. Me kēia, me ke alo i lalo. Hoʻāʻo. ʻO kēia ka leo o kahi haumāna aʻu, ʻeā. Manaʻolana wau hoʻolana, hoʻolauna ʻo ia iā ia iho, poina. ʻO a ia. Pilikia paha ia. Um, well, kāpae kēlā, eia ka lua o nā moʻolelo. Kala mai e Leilani Poliʻahu, ua haki wau i kāu lipine. A kamaʻāina wau i kēlā kaikamahine ʻo Leilani oh, Poliʻahu. He mai, haumana maikaʻi ʻo ia. Kēia kakahiaka i ka manawa aʻu i hele ai i ka pāka o Kapiʻolani, aia nō ia ma ka, ma ke ʻaoʻao o ke alanui ma Kaneʻohe a ua, yeah. Kani ka, ka pū. Kani kuʻu pū and a, ʻalawa ʻo ia me ka manaʻo, ʻo wai lā kēia? ʻAe, ʻo wai kēia kāne e hoʻopilikia nei iaʻu? ʻAʻole pilikia. Eia kekahi moʻolelo. Eia hou. Kamaʻāina paha kekahi poʻe i kēlā hui hīmeni ʻo Kaʻau Crater Boys. Ua eia ka moʻolelo no Kaʻau. Oh, e, kamaʻāina wau i kēia. Naʻu i haʻi waha. ʻO ia. ʻAe, ua lohe Moʻolelo haole. E lawa. Eia ka moʻolelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A na Makanoe i haku mai. Oh, pili iā Maui, eh, kēia. ʻAe. Kēia. Ua kuhi hewa paha mākou, ʻeā, naʻu ka hewa. Ua eia kahi mea hou aʻe hiki ke hoʻāʻo. Hema, hema hoʻi kaʻu hana kēia ahiahi. Hoʻāʻo i kēia. Kala mai e nā hoa hoʻolohe. ʻO kēia ka ʻaoʻao pololei. Kēia ʻaoʻao. A i ʻole kēia. ʻO ia paha. Ua hoʻāʻo i kēia. Eia lā, ʻo ʻIolekaʻa. Inā ola. He ʻaʻalu kūnihi ʻo ʻIolekaʻa ma ke ahupuaʻa ʻo Heʻeia ma ka moku o Koʻolaupoko. Kūnihinihi ʻo ʻIolekaʻa ma uka o Haʻikū, kahi a ka wailele nui e kahe ai ke ua nui. Ua noho ka ʻiole kūpaianaha nona ka inoa ʻo ʻIolekaʻa ma ʻEwa, a hōʻaʻano mau ʻo ia no ka ʻāina o nā ʻiole ʻē aʻe. A hū kona ʻiʻini e kāʻili iā Koʻolaupoko, i noho ʻia e ka ʻiole nunui o laila, ʻo Makaʻiolenānāwai, holo ʻo ʻIolekaʻa e hakakā me ia ʻiole nui no ia moku. I kona holo ʻana mai ʻEwa aku, ua ʻula kona mau wāwae i ka lehu ʻula, a ʻainea kona nui kino i ka piʻi mauna. I kona hiki ʻana aku i Heʻeia, ʻeu wale ʻo ia iā Makaʻiolenānāwai, nāna i hou ihola iā ia mai luna o nā wailele iho, a kaʻakaʻa ʻo ia a paʻa ma ke kumu pali ma lalo o ka ʻaʻalu nona ka inoa ʻo ʻIolekaʻa. Mau nō ka moe ʻana o ko ʻIolekaʻa kino ma laila. Aia kona kino i lilo i pōhaku ma ka loko wai ma lalo o ka wailele i kapa ʻia nō hoʻi ʻo ʻIolekaʻa. ʻIke mau ʻia nā wāwae ʻula o ʻIolekaʻa ma ka pōhaku. A ʻōlelo ʻia, a hiki i kēia lā, ʻula nā wāwae o nā ʻiole o ʻEwa i ka holo ʻana ma ka lehu ʻula. A keʻokeʻo nā wāwae o nā ʻiole o Koʻolaupoko, maʻemaʻe nō hoʻi i ka wai o laila. I kekahi lā mai, ua make ʻo Makaʻiolenānāwai iā Pīkoiʻakaʻalalā, ke kāne kaulana i kona akamai i ka pana ʻiole. I ko Pīkoiʻakaʻalalā noho ʻana i kona waʻa ma Kualoa, ua kilo aʻe ʻo ia i ka ʻiole nunui e noho ana ma luna o ʻIolekaʻa. Ua kī ka pana ʻiole a kaʻakaʻa ihola ka lua o ka ʻiole i ʻIolekaʻa. ʻO Haʻikū ka ʻāina o ke kahuna hanohano ʻo Sam Lono. Nāna i mālama i nā heiau ʻelua o ia ʻāina, ʻo Kaulālāūkī lāua ʻo Leleāhina. Kokoke kona hale i ke kumu pali kaulana ʻo ʻIolekaʻa. A ua pau kēlā moʻolelo, wahi pana, no ʻIolekaʻa. ʻAʻole ʻo ia i hoʻolauna iā ia iho, ʻo ia hoʻi ʻo ka haʻi ʻōlelo Suioka. He inoa kūpono. He, he leo maikaʻi kona no ka haʻi moʻolelo. Ua kākau iho wau nāna, he ʻokina ko ka hua ʻōlelo ʻo ʻiole. A ʻiole. No ka mea, ʻōlelo ʻo ia nā ʻiole o kēlā wahi, nā ʻiole o ke, nā ʻiole, ʻeā, akahele kākou. Uh, Makahiki hea kēia haumāna? Makahiki ʻekolu. Ua noi au iā lākou, mai unuhi mai i kaʻu ʻōlelo haole. ʻAʻole kēlā he mau momi hiki ʻole ke hoʻokuʻu ʻia aku. ʻEā. Heluhelu ʻoukou a hoʻomaopopo i ka moʻolelo, a laila haʻi hou mai ma kāu ʻōlelo ponoʻī. ʻOi aku ka waiwai, a ʻoi aku nō hoʻi ka paʻakikī e hana pēlā. ʻAe, eia naʻe, inā hana ʻoe pēlā, holomua kāu ʻōlelo Hawaiʻi. Inā hana ʻoe, you know, ma ke ʻano he unuhi i ka huaʻōlelo pākahi, he technician wale ʻoe, he mea, he mīkini hana ʻoe, ʻaʻole kūpono. Hoʻāʻo hou kākou i kēia moʻolelo, ʻo ia hoʻi ʻo Pōkaʻī. Manaʻolana wau. Oh, no Waiʻanae. ʻAe. Ka moku o Waiʻanae. Me kuʻu mahalo i ka poʻe o Waiʻanae. Eia lā. Ka ahupuaʻa o Pōkaʻī. ʻAʻole. Ke ahupuaʻa o Waiʻanae. I ka moku o Waiʻanae. ʻO ia kahi hoʻokahi o nā moku a puni i kū ai ke ahupuaʻa me ka inoa hoʻokahi o kona moku. Hoihoi. ʻEā. I kuʻu wahi manaʻo haʻahaʻa. Eia lā. Kaomi. Ua, ah, ua holo. Aloha, ʻo kēia ʻo Leilani Poliʻahu. He wahi pana ʻo Pōkaʻī ma ka moku o Waiʻanae ma ka mokupuni o Oʻahu. Ua kapa ʻia ia wahi ma muli o ka ulu niu i ulu i laila i ka wā kahiko, a he ulu niu nui nō ia. Ua kanu ʻia ia ulu niu e kekahi kanaka i hiki mai me Moikeha mai Kahiki mai, a ʻo Pōkaʻī kona inoa. Ua kapa ʻia ia ulu niu no Pōkaʻī, a kapa ʻia ia wahi ʻo Pōkaʻī ma muli o ka ulu niu. I ka wā kahiko, ʻo Mālaea ka inoa o ia wahi a ua kūkulu ʻia kekahi hale o Kamehameha ʻEkolu ma ke kaha o ka hono i ka malu o ka ulu niu. Aia hoʻi ma Pōkaʻī ka lae ʻo Kāneʻīlio. Aia ma ia lae ka heiau ʻo Kūʻīlioloa. Ua kapa ʻia ia heiau ma muli o ka ʻīlio kiaʻi i mālama i nā kānaka o Waiʻanae i ka wā kahiko. Ma ia heiau, ua aʻo ʻia nā kāhuna e kilo hōkū, a he wahi maikaʻi ia heiau no ia hana, no ka mea, aia ke kai ma nā ʻaoʻao ʻekolu o ka lae o Kāneʻīlio. Ma ka heiau ʻo Kūʻīlioloa, hiki ke ʻike i nā heiau ʻē aʻe o ia wahi. Manaʻo ʻia, ua pili ia mau heiau kekahi i kekahi, a ʻo Kūʻīlioloa ka heiau nui. ʻOiai e hana ana nā kāhuna ma Kūʻīlioloa, ua hiki i nā kāhuna o nā heiau ʻē aʻe ke ʻike a hana like. I kēia mau lā, ʻaʻole nui nā kumu niu ma Pōkaʻī, no ka mea, ua luku ʻia ka hapa nui o ka ulu niu no ke kūkulu ʻana i ke kaona o Waiʻanae. Akā, lohe mau ʻia ka inoa kaulana ʻo Pōkaʻī i nā mele a me nā moʻolelo. Mahalo. ʻAe, aloha ʻia ʻo Waiʻanae. Kēlā manaʻo āna i ʻōlelo ai i pili ana i ka, ka pilina o nā heiau ma Waiʻanae, he manaʻo hoihoi ia, ʻaʻole naʻe i kākau ʻia, ʻaʻole hiki ke hōʻoia ʻia. Eia naʻe ke kū ʻoe ma ka heiau ma Kūʻīlioloa, Nānā aʻe ʻoe i uka, aia kahi heiau ma mua pono ou, ʻo Puʻupāheʻeheʻe. Huli aʻe ʻoe i ka ʻaoʻao, hiki ke ʻike i ka heiau ʻo Puʻumāʻiliʻili. Huli hema, aia kahi heiau ʻo Puʻukamaile. Ma ia mau heiau ʻekolu, ne kū ʻoe i laila, ʻike aku ʻoe i kahi heiau hou aʻe, ʻike maka aku. A ua manaʻo ʻia, he pilina ko lākou, ʻaʻole i wehewehe ʻia, ʻaʻole i kākau ʻia iho. ʻAno kūʻokoʻa ʻo Waiʻanae i nā makahiki mua o ka ke aupuni mōʻī. ʻAʻole nui ʻino nā mea i kākau ʻia. A ka poʻe i neʻe aku ma hope mai, ʻaʻole lākou i ʻike a hoʻomaopopo i nā moʻolelo kahiko. No laila, ʻano pohihihi kekahi o ka moʻolelo o kēlā ʻāina. Eia naʻe, manaʻo ʻia he pilina ko nā, nā heiau ke pili mai lākou kekahi i kekahi. Like me Pūʻōwaina, ke kū ʻoe ma luna aʻe ma kēlā heiau hoʻokahi o luna, hiki ke ʻike maka aku i nā heiau ʻeiwa a ʻumi paha i pili i pili maka paha i, i kēlā wahi. So he manaʻo hoihoi ia. Mahalo iā lāua ʻelua. Minamina kēlā moʻolelo ʻo Makanoe ua, he aha lā? Ia. Ua nalo mai ka lipine aku, hewa paha kēia lipine. Eia naʻe, kēia pule aʻe paha, hoʻomau kākou i kēia ʻano papahana. Hiki nō. Ne ʻae mai kēia poʻe haumāna. Ua lako kēia hola, ʻeā? Nā mele, nā mele hou. Ka nūhou, ka hale ʻaina ʻōlelo Hawaiʻi, pehea lā? Haʻi moʻolelo. A me ke aloha kekahi. ʻEā. He mau, he mau hoʻolaha paha kā kākou no kēia pule aʻe e hiki mai ana. A, oh, eia kekahi, ua kono au iā Mama Hale i kēlā pule aku nei e lilo i a, ka haʻi ʻōlelo ma ka hale pule o Kaumakapili ma ka Lāpule hope loa o Malaki, ʻo ia nō ka lā 29, a ua ʻāpono mai ʻo ia, ua ʻae mai ʻo ia. No laila, he kono kēia iā ʻoukou ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. E kipa mai i ka hale pule o Kaumakapili ma ka Lāpule, ka lā 29 o Malaki, a mālama ʻia ka ʻekalesia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, nā hīmeni haipule, nā pule, a kēia haʻi ʻōlelo haipule a Mama, Mama Hale. Ua ʻike paha ʻoe, hoʻi mai ana ʻo Mama Hale i ia kakahiaka. Ma, ʻoe, ʻakahi nō au a ʻike i kēia ahiahi āu i hoʻolaha i kēlā. ʻAe, ua Kahi mea, kēlā pule aku nei ua kipa mai ʻo ia. Ma mua iho o ka papahana, ua hele ʻo ia i koʻu hale, hāʻawi au iā ia ʻelua manakō. A mea mai, a pō ʻo ia ma ka lima, ʻōlelo ʻo ia, he hōʻailona nui ka manakō, no ka mea, loaʻa ka mana e kō ai ka ʻiʻini. A ia lā aʻe, ua loaʻa iā ia ke kālā e hele aku i Aotearoa. So, kila pono ʻo ia iaʻu me ka ʻōlelo, mālama ʻoe i kahi mau manakō hou naʻu. Yeah. So, Me ke aloha hoʻi iā ʻoe e Māmā, ʻeā? ʻAe. Aia paha ʻo ia i Waimānalo e hoʻolohe mai nei. No laila, pau kēia hola. Ua holo koke. E. Pēlā, hiki ke hoʻi pūliki i kuʻu uluna a hoʻomākaukau no ka lā ʻapōpō. ʻEā? A ʻo ia. A me ke aloha, pono paha e hoʻokuʻu iā ʻoukou. Mahalo ka hoʻolohe ʻana mai a hiki i kēia pule aʻe. A hui hou. A hui hou. A hui hou. Aloha. Aloha.